Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Ya, tabi peninga sama begulai baru kitai ba program ensera enggau jerita tuai kitai ungkup ke sekali tu. Iya nya ba tusun ke tujuh ensera Kayau Janan enggau Lang Layung tu ku ujung ke agi. Nya alai ku meri terima kasih mayuh-mayuh ngagai bala kita ke semampai enggau aku ari tusun Lang Layung ke dulu suba nyentuk ke sekali tu. Penatai sida tu tadi delangkau umai laban sida ke nurun ari tajau besai di menua Panggau Libau. Nya alai sepengudah ke datai dia da nyabur sebayan iya lalu ngempuru ke bala diri empu dia. Nyadi sida tadi ku nyebut baru peninga au ngambi kita nemu nyabur sebayan tuai rumah Uncha uhh Unching Junau semalau lemai pia mega Bujang Lang Janan enggau Lang Layung tujuh iku sida iya. Ingat ke nyau tujuh iku. Nya alai lebuh sida ka duduk. Ke udah ke da ka ninga ke nama utai ke patut utai ke terang ke nyebur sebayan nya mah sida lalu meperening pangan seraya ke nganti nyebur sebayan nyebut. Nya alai nyebur sebayan lalu ngemun ke jaku iya munyi tu. Beketu ku atur kitai tu. Nyadi malam tu. Dei adik aku, Bujang Lang. Seduai di Layong. Enda tau enda seduai di ke rumah panjai. Lalu aku nyempulang enda milih meh dini endur aku. Baik aku ke derumah, de tanah tauka dini dini endur. Reti nya tadi kitai tiga meh ke enda tau enda. Pia ku jaku nyabur sebayan. Madah ngagai Bujang Lang laki indu Benang Mas laban bini iya keda keda rumah panjai da menyadi nya. Huh. Nya alai iya enda tau enda. Nya alai ninga jaku nyabur sebayan ke madah seduai enda tau enda ngabas rumah panjai malam nya bisi pengelantang dalam ati Bujang Lang. Iya mega ka nemu nama utai udah nyadi. Au meh nadai nya salah nadai nanggul segi digiga meh pengawa. Ni alah duduk dugau-dugau dalam ke umai tu aja. Nya alai ninga nyabur sebayan ke udah madah ke ngagai Bujang Lang enggau Lang Layung pengawa seduai dua nya dia da junau semalau lemai lalu nanya ga. Enda gaya jugau. Bah nama pengawa kami tu igat. Enti kita tiga kin kami empat tu dah. Pia ku Junau. Huh alu dep pening iya janan pening iya uncha pening iya unching. Tentu sida empat tu bisi pengawa. Beketu tu apai. Nyadi kita tiga enda tau enda ngelawa utai ke tunjuk ke aki de menua Panggau Libau. Nya tapat ke kita empat dulu nya. Nya meninga nyebur sebayan munyi nya. Haa. Dia da terumah uncha. Iya ngasai ke berat endar pengawa nya. Laban endur ke tunjuk ke keling. Sigi lubang batu ke endur gerasi iya ke nulung abung. Hah. Pia dek ku iya, ku Uncha. Nya besai seput iya menyadi. Huh. Kenu ku apai pama enda rantu gerasi nya. Iih. Pama endar enda mengelui ari ke udah ke dalah kitai aka pia ku Unching madah ga iya. Pama pen ti kitai besaup ti kitai saum. Ni nya dia. Nya alai, uncha tu tadi ukai nyebut iya empu enda ulih, enda. Tang siti pekara ke terundingka uncha laban ke dasuh nangkup antu gerasi nya Lang Layung. Anya ke batang. Nya alai jaku iya baru munyi tu nimbal nyabur sebayan. Igat emparan. Uji janan nya enggau. Bujang Lang ke rumah panjai. Laban pengawa ke rumah panjai sigi bekait enggau Bujang Lang, bekait enggau Janan pia mega bekait enggau Dik Dom. Lang Layong tukar enda ibuh ke rumah panjai. Iya enggau kami alu bebagi mega kitai. Nyadi kami ke napat ke lubang batu napat ke endur gerasi nya ti ulih lalu dibunuh meh nya. Aa. Nya menyabur sepayan. Ditu meh ngasaika ukai semua pekara ke dirunding iya patut dikena patut diguna. Iya enda tau ngalahka diri empu. Lama iya merening mua apai iya uncha. Nya alai dalam perening nya tadi iya meratika utai tu nya baru iya nyaut. Au apai enda ga nyempelah penemu deh nya. Kecha kitai jampat agi ngerintaska utai tang siti utai enda tau enda dipadahka aku. Enti layung amat enggau kita tiga kin ka. Aa lalu kita meh mutarka nya. Reti nya tadi, dik janan, dik mega adik aku Bujang Lang enggau aku empu kitai ngatur utai ke terumah panjai. Kingat ke jaku aku, silau lemai ngalih ke mua ke lemai pegila semudah sehari-hari nya meh peluang kitai ngatur pengawa. Nya alai munyi inu ngingit, silau lemai pegila kitai enda tau enda begempung baru. Ditu delangkau umai. Ku ka nemu nama utai ke udah udah dikereja kitai. Pia da ku jaku nyabur sebayan. Reti nya tadi malam tu tawas pegila nyentuk ke hari ke lemai munyi indu ngingit sida enda tau enda pulai kia baru. Ti ulih bunuh, bunuh maya nya. Tang ti enda ulih bunuh dah. Baka ni ku reti ne. Arti nya tadi sepengudah sida begempung baru meh sida ngatur. Nya alai ngambika semua pekara lalu diatur tekala nya dia da sida nya tadi ke dibatak Lang Layung empu Lang Layung Uncha Unching enggau Junau semalau lemai. Sida tubuh empat lalu mupuk. Napat ke endur lubang batu. Ngalih ke ari munggu sepiak. Malam tu sida bekejang ngelawa endur nya. Emparan nyabur sebayan, Janan enggau Bujang Lang sida tiga tinggal ba langkau umai. Laban dulu meda sida tubuh empat nya mupuk. Nya melebuh sida tubuh empat nya ke mupuk kenu ku ensera. Tinggal sida tiga tu tadi ke benung agi dedugau delangkau umai. Tenda mukai-mukai kesuh ribut balat endar maya nya. Balat kesuh ribut kenu ku ensera bepuput. Nya melangkau umai asai ke degusak. Dinding langkau umai asai ka tekaba. Dia da Bujang Lang lalu angkat. Pu aka pama. Kesuah ribut tu aka. Nyusai ka tumbang langkau. Dia da Bujang Lang meda nama nya tadi pintu langkau umai nyu baka ka tebaba siut tai ke munyi nyu bekesuling ke sema jaku. Em nyu enda nemu ku agi resu angin nya tadi. Enda mukai-mukai lebuh ribut ke malat-malat nya tadi. Dinga tada merentum da utai nyemunyi ke detikau ke. Lebuh detanjau sida meh nya. Nya ni. Apo tekenyit endar ninga utai ke merentum detanjau langkau umai. Orang ninga utai ke munyi nya, nya menyabur sebayan. Iya enggau Bujang Lang tadi lalu ngerebak ke pintu langkau mai nya tadi. Nya seduai tekenyit. Meda tubuh nembiak siku tegegaring ditanju langkau mai. Nya alai tubuh nya tadi enda nemu ku nyung ngeliat tubuh nya. Kena pusin ka angin. Nya baru nyabur sebayan iya lalu ngelala. Ngelala iya nembiak nya Bujang Lanjau. Apo dom. Pia deka nyabur sebayan iya lalu nanggung tubuh nya tadi ditanggung iya lalu bai tama ngagai langkau umai. Ni peda kita malat ribut. Nya alai tubuh nya tadi lalu digali ke tengah langkau. Ada digusak da tubuh nya tadi ditanya enda ga nyaut ditanya enda ga nyaut. Ditempap dada ditempap belakang baka nya mega. Dom nama tu baka tu igat nama tu baka tu. Nya alai Bujang Lang tadi, iya ke merati ku tanya tubuh siku nya baka ke dicharik ke tubuh. Deh tu enda ngemerinsa nya. Nya menyabur sebayan. Iya lalu merening ke tisi. Dia dia bisi meda uhh ruas deh. Tentu dalam ruas tadi bisi ai. Laban sigi amat menyadi ti kitai ngalau ruas nya lama neh nyenang ke ruas tadi ti kitai ka ngasuh ruas nya tan agi ai tepu kitai dalam nya. Nya alai lalu ditanggung nyabur sebayan ruas nya tadi lalu dambi iya dipuru ke ba mua bujang nya tadi ke nyu terempas da tanju. Udah nya da ulur ke da titik ke ai nya mega dalam nyawa. Nya da peda mulut nya tadi ke kechap nginsap ai nya. Da tuang ke begadai da tuang ke begadai. Lama agi da peda nyu neritik ai mata bujang nya tadi lelaki nya. Baru dapat nyintak seput. Nya alai sekumbang ke nyintak seput diri empu, dia lelaki nya tadi lalu bejaku munyi tu, Dini endur aku tu diatu. Menyadi aku dua iku enda temu dini endur. Aku pedis amat ka muka mata diri empu. Pedis amat ka muka mata diri empu. Sapa kita ke meri aku ngirup? Sapa kita ngarapka kita nyaup aku? Mata aku asai ke dicharik ke tubuh aku mega baka nya. Pedis amat aku. Pedis amat. Agi meri aku ai. Agi meri aku ai. Pia deka bujang nya tadi bejaku. Minta ai, agi minta ai ika. Mata nanda ulih dibuka iya. Nya alai janan tadi tekenyit endar. Tekenyit amat meda utai ke nyadi. Ribut pulas uchung ke balat amat mangka menua nya tadi asai ka ngerangka nama ngangkat ke langkau umai nyentuk ke bisi mensia labuh digasak ke ribut pulas uchung. Nya alai Janan mega merati ke pementas nyabur sebayan enggau Bujang Lang ngagai lelaki nya. Indah enda bak seduai tu tadi baka ke ngelala lelaki nya deh. Bebendar amat deh peda. Nya janan ari tisi iya enda berasai menyadi lalu bediri iya merati ke nya. Apoo. Dini tan mensia degasak keribut kelalu balat baka nya. Pia deh ku jaku. Nya alai pengelama iya ke merati ke tadi dia deh nyabur sebayan depeda betelai. Telai nyabur sebayan munyi tu ngagai nembiak nya. Anang irau anak. Nama aku agi bisi di tisi kita. Anang ngumbai diri empu parai. Kingat ke leka jaku aku ke kala ngajar kita. Anang putus pengarap. Kitai bujang berani anak lelaki. Nya alai buka aja penchelak ke leka mata deh dom. Anang nangi anang takut. Padah ke nama utai ke udah nyadi aku tu. Aku tu emparan nyabur sebayan kena tau duti ngasuh danjan. Anang nangi. Aku tu kingat ke jaku aku tu kitai bujang berani orang lelaki nadai nya ngasuh parai utai tu. Pia deka nyabur sebayan menyadi nya ni. Hah. Ka penda muzik kitai dah datai sapa enda meh orang ke deba ditaban ke ribut pulas uchung nyentuk ke datai ngagai langkau nya. Hah gedah siti penusah nambah. Enggau tu mupuk dulu aku. Terima kasih peninga nganti kitai nyambung. Mupuk aku.